Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha ta khalela hi hi mhaka ya Benny the President ya ti-event of course. Yeah, so previously of course a ni fike ni endla video yeleyo laha ni fike ni kombisa ku hayi Benny Mayengani the President na Mr Boss va bukwini ka the same event yi ri ka Bungeni. Of course ni tlhela ni mi kombisa of course ka that video ku himpela swilo leswi a swi post-iweni ka that page ra Given Bungeni Foundation wo actually vanhu lava nga ku running ka that event ma ni kumanyana. So i video leyi mi nga se yi vona ni ta vekela link ka top comment. However, a yi chayanga kahle at all. Yeah, so ka siku ra namuntlha of course ra ti 16 ta August ni fike ni scrolla ka account ya Benny the President as you can see there. Loko ni fika ni scrolla ni fike ni hlanganise hi this post hey hayi ni hete matimba ku lala ntiyiso. Yo, because mina to be honest, I personally believed ku Benny the President swo boha yi ya le ka Bungeni because a ku rhanga ku bukiwa Mr Post tanihileswi a ni kombisa ka my previous video and then yona swo ka a yi yi bukiwa afterward. So swi fike swi ni hlamarisa loko yi fika yi tsala laha yi fika yi kombisa ku leyi event a ni yi tivi sorry a ni kona la. Hi nga tolovelani ya post ni hete matimba swinene ya ku ri hi nga tolovelani ku ri ya Benny the President a hi mpela yi kwate ngopfu eyi mhani tiko yi kwatele yini a yi kwatile swinene so it's very very clear Benny the President yi nge vi kona ka Bungeni yi nge vi kona a ni tivi if nyimpi leyi nga yi kha yi fambisana no no i mhaka ku Mr Post di rhange di bukiwa le or ku nga kha ku endleka yini or a mara a ni voni ku va nga hemba ku yi kona yi kha yi nga ri kona I think maybe swo fika swi nga fambi kahle xikarhi maybe wo fika va ala ku Mr Boss di nge tshikiwi le because previously tanihileswi a ni kombisini a va tirhisane kahle swinene earlier this year na Benny the President ka event leyi ya ku na va Hennessy na King Monada so hi swo sweswo Benny the President yi ri hi nga tolovelani hayi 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 hayi. Famba na yona leyi loko yi huma veke yi thyaka na leya phuzani famba na yo veke yi thyaka na leya swa ni fanela na yo loko yi huma veke yi thyaka na leya nkelunkelu loko yi huma veke yi thyaka xin'wana na xin'wana lexi ni xi humesaka thyaka.